Salatu wassalamu ala Rasulillah. Sidang penonton yang dirahmati Allah, marilah sama kita memanjatkan rasa syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah menghimpunkan kita bersama dalam satu pertemuan untuk kita memukaddimahkan hidup kita dengan sesuatu yang sangat baik. Apakah kebaikan yang kita ingin peroleh pada hari ini? Ialah dengan sama-sama kita menghayati di atas satu topik yang sangat penting untuk kita memahaminya. Tajuk dan topiknya adalah syukur nikmat Allah. Alhamdulillah, marilah sama kita benar-benar memanjatkan rasa syukur yang setinggi-tingginya kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Kerana sesungguhnya Allah yang melimpahkan kepada kita kebaikan dan kebaikan yang terlalu banyak dalam kehidupan kita. Dan sayugilah kita menjadi hamba yang senantiasa bersyukur kepadanya. Pada kesempatan di hari yang penuh keberkatan dan kemuliaan ini, marilah sama kita memulakan awal pagi kita sebagaimana sesejuk embun di hujung daun, sesegar rasa di jemala jiwa, secerah mentari yang menebarkan dengan cahaya suryanya. Begitulah hati kita yang menatap kehidupan kita dengan penuh keyakinan dan penuh keceriaan. Dan kita melihat topik tajuk perbincangan kita pada hari ini ialah syukur nikmat. Syukur di atas nikmat yang Allah berikan kepada kita dalam kehidupan. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, marilah sama kita memfokuskan bahawa sesungguhnya dalam hidup kita, kita tidak lepas daripada mendapat nikmat dan nikmat di dalam hidup. Sememang inilah janji Allah kepada kita dalam kehidupan. Allah berikan kepada kita, kita datang duduk di dunia ini dalam keadaan curahan nikmat yang terlalu banyak diberikan kepada kita sepanjang dan selama kita hidup di dunia. Dan inilah yang Allah tegaskan dalam firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan jika sekiranya kamu cuba nak hitung nikmat yang Allah berikan kepada kamu, nescaya kamu tidak akan mampu untuk menghitungnya. Allahu Akbar. Tuhan yang maha baik pada diri kita. Allah anugerahkan kepada kita nikmat, dan sebesar-besar nikmat yang pertama sekali nikmat yang perlu kita sedari, nikmat apa? Itulah dia nikmat kita boleh hidup di atas muka bumi ini. Nikmat kita boleh jadi manusia yang duduk di atas muka bumi. Kerana ini adalah merupakan awal nikmat yang kita dapat dalam hidup. Daripada nikmat ini terpancarlah seluruh nikmat-nikmat yang lain. Kita menjadi manusia beriman, kita mendapat anugerah Islam, kita mendapat hidayah, kita dapat nikmat makanan minum, kita dapat kesihatan yang baik, kita dapat segala-gala dalam hidup. Bermula daripada nikmat yang pertama yang kita peroleh dalam hidup kita ialah bila mana Allah anugerahkan kita boleh jadi manusia yang datang dan duduk menjadi manusia selaku hamba dan khalifah yang duduk di atas muka bumi miliknya. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, nikmat, bila mana kita sebut tentang nikmat, maka hubung kaitnya ialah dengan syukur. Bila mana syukur, kita syukur terhadap nikmat. Dan bila mana nikmat, tuntutannya ialah kita jadi hamba yang bersyukur. Marilah sama kita lihat bahawa sesungguhnya manusia, inilah realitinya. Di saat manusia tenggelam dalam nikmat, tetapi seringkali manusia lupa kepada yang memberi nikmat. Di saat manusia mengecap nikmat, manusia membelakangkan kepada yang memberikan kepadanya nikmat. Dan ini yang Allah sendiri tegaskan dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa qalilum min ibadiyasyakur. Dan sedikit sekali di kalangan hamba-hambaku yang benar-benar bersyukur. Jadi rupanya hamba Allah yang bersyukur tak ramai, yang kufur itulah yang ramai. Hamba Allah yang berterima kasih tak ramai, tetapi lupa untuk berterima kasih itulah yang ramai. Jadi pada situasi dan keadaan begini, marilah sama kita jadi mukmin yang sejati, mukmin yang terbaik. Bagaimana posisinya bila mana seorang mukmin dengan nikmat dia jadi hamba yang bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Dan bila kalimah syukur kita lafazkan, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, satu kesyukuran yang ada pada kita, ianya adalah merupakan dena untuk kita mengundang lagi nikmat dalam kehidupan. Ini Allah tegaskan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, la in syakartum la azidannakum. Jika sekiranya kamu bersyukur, nescaya akan tambah kepada kamu. Allah akan tambah kepada kita bila mana kita menjadi hamba yang bersyukur kepadanya. Jadi marilah sama sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, sejenak bila mana kita renung diri kita, kehidupan kita di atas muka bumi ini, yang Allah berikan anugerah yang pertama kita dapat hidup di atas muka bumi.
Ini nikmat yang paling besar. Kita bergelar seorang manusia, kita lahir selaku seorang manusia. Ini nikmat yang paling besar. Dan dengan nikmat ini, daripadanya terpancar nikmat-nikmat yang lain. Allah anugerahkan kepada kita sebesar-besar nikmat kemudiannya. Nikmat Islam dalam kehidupan kita. Lahir kita, Allah anugerahkan kepada kita hidayah. Dan kita mendapat nikmat yang paling besar. Kita bergelar seorang Muslim. Masya Allah. Kita tak sedar ini nikmat sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Kerana daripada jutaan malah bilion manusia yang duduk di atas muka bumi ini, bukan semua manusia dapat nikmat ini. Dianugerahkan kepadanya Islam. Tidak semua. Tetapi dalam seluruh manusia yang ada, Allah pilih kita mendapat pula nikmat iman, mendapat nikmat Islam, mendapat nikmat hidayah. Ini perkara yang paling besar dalam hidup kita. Jangan sesekali kita menjadi hamba yang gagal untuk bersyukur pada Allah di atas nikmat Islam. Islamnya kita, Muslimnya kita, ini sebesar-besar nikmat dalam kehidupan. Sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian, sifat yang perlu kita sedari juga hakikat dalam realiti kehidupan kita manusia. Rupanya, nikmat manusia tak akan sedar. Nikmat manusia tidak hargai, melainkan setelah mana nikmat itu hilang. Sekali lagi saya ulang. Satu-satu nikmat, manusia tak rasai ianya nikmat. Manusia tak akan menghargai ianya nikmat, melainkan setelah mana nikmat itu dah hilang daripadanya. Jadi itulah yang disebut sebagaimana disebut dalam pepatah Arab. Kesihatan yang baik, umpama mahkota dipakaikan di atas kepala. Dan tidak nampak mahkota tersebut, melainkan orang yang jatuh sakit. Jadi rupanya nikmat sihat, orang yang sakit saja akan tahu betapa mahal harga sihat. Tetapi waktu tengah sihat, Masya Allah, waktu mata masih terang melihat lorong dan jalan, waktu kaki gagah melangkah, waktu tangan menghayun sempurna, waktu segala-gala masih segar, lupa ini nikmat. Dan yang malang manusia di saat yang begini, waktu tengah sihat tubuh badan, durhaka pada Allah. Kakinya melangkah ke tempat maksiat, kakinya pergi ke tempat yang kotor dalam hidupnya, kerana dia tak sedar bahawa nikmat yang Allah anugerahkan kepadanya, ini satu nikmat yang besar. Bila mungkin dia akan sedar? Bila mana dah terbaring sakit, bila mana dah terlantar di hospital, makan pun dah tak larat kena orang suapkan, kaki dan tangan mungkin tergantung, dah terikat, dah tertambat, dah berbungkus badan. Barulah ketika itu kata, alangkah baik, alangkah beruntung waktu aku sihat. Rupanya nikmat dalam hidup manusia benar-benar rasai bila mana dah hilang. Sebab itu Rasulullah kan berpesan kepada kita, peliharalah 5 sebelum datang 5. Peliharalah waktu sihat sebelum datang waktu sakit. Peliharalah waktu muda sebelum datang waktu tua. Peliharalah waktu kaya sebelum datang waktu miskin. Peliharalah waktu kita tenang, waktu kita masih belum sibuk, sebelum kita sibuk. Dan yang paling utama kemudian, peliharalah waktu kita hidup sebelum kita mati. Rupanya nikmat hidup tak kita rasai, melainkan orang dah mati baru tahu betapa mahalnya harga kehidupan. Sebab tu hargailah hidup, nescaya berertilah mati. Kita bertemu selepas ini dan jangan ke mana-mana. Sidang penonton yang dirahmati Allah, alhamdulillah kembali kita bertemu dalam pertemuan kita dalam rancangan Muqaddimah. Dan sesungguhnya pertemuan kita di awal pagi sebegini adalah sesuatu untuk kebaikan diri kita bersama, merangsang jiwa kita dengan ingatan-ingatan yang baik, dengan pesanan-pesanan hikmah, dan segalanya adalah sesuatu yang sangat diperlukan oleh hati dan jiwa kita demi untuk kita memperkasakan dalaman diri kita dan mampu kita melangkah dalam kehidupan yang penuh dengan cabaran. Topik perbincangan kita pada hari ini adalah syukur nikmat Allah. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, dalam hidup kita sesungguhnya Allah anugerahkan kepada kita nikmat yang terlalu banyak. Ini perlu kita ingat dan kita jadilah hamba yang bersyukur kepadanya. Dan satu nikmat yang kita syukuri akan Allah gandakan seterusnya. Namun sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, itulah dia manusia seringkali lalai, seringkali lupa dan tak sedar ianya satu nikmat, melainkan bila mana nikmat itu dah hilang dalam hidupnya. Nikmat sihat, sebagaimana saya nyatakan tadi, akan dirasai bila mana dah jatuh sakit. Nikmat kaya, waktu tengah kaya, tengah ada harta, tak sedar ini nikmat. Bila dah jatuh miskin, barulah akan mengenang dan menyebut waktu kaya dulu. Ini nikmat yang manusia perlu kena sedar, waktu tengah berada dalam nikmat tersebut. Dan Rasulullah SAW ada menegaskan, ada 2 nikmat yang seringkali manusia terpedaya, tertipu dengan 2 nikmat ini. Manusia terlalai dengannya. Apa 2 nikmat tersebut? Itulah di nikmat as-sihhatu dan nikmat al-faraghu. Nikmat sihat tubuh badan
dan nikmat masa yang lapang. Marilah sama kita lihat bila mana Rasulullah dah berpesan daripada hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, hadis sahih, betapa manusia terpedaya dan terlalai dengan dua nikmat ini, nikmat sihat dan nikmat masa yang lapang. Dan yang saya nak fokuskan, selama mana kita dah lihat betapa mahalnya harga kesihatan dalam hidup kita, jaga kesihatan dengan sebaiknya. Dan yang kedua dalam hidup kita, yang perlu kita jaga adalah masa dalam hidup kita. Alangkah malang manusia sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, berlalu masa dalam hidupnya secara percuma. Berlalu masa dan masa dalam hidupnya dibuang secara sia-sia. Berlalu zaman kanak-kanak yang penuh dengan keriangan, habis zaman kanak-kanaknya. Berlalulah zaman mudanya yang penuh dengan cabaran di waktu mudanya, habis zaman mudanya dengan penuh dengan warna-warna keriangan, dengan hiburan semata-mata, sehingga sampai di hari dewasanya dan sampai di hari umur tuanya juga dalam keadaan masa yang tak dimanfaatkan dengan sebaiknya. Dan masa-masa yang ada dalam hidupnya telah digunakan, mungkin yang malangnya lebih parah dan malang, digunakan untuk durhaka pada Allah Subhanahu wa taala. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, jadi tuntutan kepada kita ialah bersyukur. Dan dalam Al-Quran betapa banyak Allah menyebut kalimah syukur. Jadi bila mana sesuatu yang diulang-ulang banyak kali, sudah tentu ianya perkara yang besar, perkara yang serius. Jadi menjadi hamba yang bersyukur adalah suatu tuntutan yang sangat besar dalam kehidupan kita. Syukur yang paling utama, marilah sama kita mensyukuri nikmat yang besar dalam hidup kita. Yang saya ulang sekali lagi, nikmat iman dan nikmat Islam. Ini sebesar-besar nikmat yang wajib kita syukuri. Dalam seluruh berbilion manusia yang duduk di atas muka bumi, tidak semua yang mendapat anugerah nikmat ini Allah anugerahkan kepada kita. Manusia yang gagal bersyukur di atas nikmat iman dan Islamnya akan ditarik kembali nikmat tersebut. Bilakah masanya sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, manusia akan ditarik nikmat iman dan Islam pada dirinya? Itulah saat yang sangat getir, di saat matinya. Ketika mana berhadapan dengan gawatnya sakaratul maut, ketika mana berhadapan dengan goncangnya sakaratul maut yang sangat dahsyat, ketika mana berhadapan dengan suasana dahaga yang teramat, sakit mati yang teramat dahsyat, ketika mana berhadapan dengan ujian seluruh yang berlaku di saat sakaratul maut, bagi orang yang gagal bersyukur di atas nikmat iman dan Islam dalam hidupnya selama ini, rupanya di saat itulah Allah cabut nikmat iman dan Islam daripada dirinya. Wal-iyazubillah. Malang yang berlaku. Mungkin dikuburkan dirinya, jasadnya, jenazahnya dikuburkan di tanah perkuburan Islam. Tetapi suatu yang sangat malang, rupanya di sisi Allah, dia adalah seorang yang telah tercabut iman dan Islam daripada dirinya. Jadi sebesar-besar nikmat yang wajib kita syukuri adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Nikmat hidayah yang dapat dalam hidup kita. Suatu dalam doa yang selalu kita panjatkan kepada Allah, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Wahai Tuhan kami, janganlah Engkau pesongkan hati kami, ya Allah, selama Engkau telah berikan hidayah pada hati kami. Jangan Engkau tarik balik hidayah ni, ya Allah. Kerana ada manusia dalam hidupnya, awalnya lurus sampai akhir hidupnya lurus keadaan jalan hidupnya. Ada manusia yang awal hidupnya bengkang-bengkok, tetapi kemudian lurus kehidupan akhirnya. Ada manusia yang mula awal hidupnya bengkang-bengkok, tetapi kemudian lurus kemudiannya. Ada manusia yang lurus awalnya, kemudian bengkang-bengkok akhirnya. Dan ada manusia yang daripada awal sehingga akhir hidupnya dalam keadaan yang bengkang-bengkok, artinya tidak lurus kehidupannya. Jadi marilah sama kita memfokuskan nikmat hidayah dalam hidup kita Allah berikan. Dan ingat, Allah juga boleh tarik kembali. Kenapa? Bila mana kita gagal menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah di atas hidayah yang Allah anugerahkan kepada kita. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, nikmat yang wajib lagi kita syukuri dalam hidup kita sudah tentulah Allah berikan kepada kita satu kehidupan yang sempurna. Dan kesempurnaan hidup ini yang perlu kita letakkan yang paling besar, yang membezakan antara kita dengan makhluk yang lain. Apakah yang membezakan tersebut? Allah anugerahkan kepada kita nikmat akal yang sangat utama. Akal yang memartabatkan diri kita selaku seorang hamba manusia di atas muka bumi. Terbezanya kita dengan binatang dan makhluk yang lain kerana akal yang Allah anugerahkan kepada kita. Manusia kerdil tubuhnya, manusia dhaif keadaannya, tetapi boleh menguasai alam seluruhnya dengan kekuatan akal. Walaupun gajah binatang yang besar, walaupun lembu binatang yang besar, tetapi manusia boleh kendalikan kerana faktor akal. Sebab itu, akal nikmat yang besar wajib kita syukuri. Sesuatu yang boleh menghilangkan kewarasan akal, haram kita ambil. Sebab itu menjadi haram mengambil arak, menjadi haram menggunakan dadah, hilang akal. Justru syukur di atas nikmat akal
Akal yang ada, gunakan untuk jalan kebaikan dan ketaatan dalam hidup. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, kita kembali bertemu selepas ini. Dan jangan ke mana-mana di atas topik kita. Sidang penonton yang dirahmati Allah, Alhamdulillah. Kembali kita bertemu dalam pertemuan kita yang sangat baik pada hari ini. Dan di awal pagi itu kita telah diingatkan pada hati dan jiwa kita terhadap sesuatu yang sangat baik sebagai merangsang hati dan jiwa kita dan mendatangkan ingatan-ingatan yang baik demi untuk kita melangkah menjadi manusia yang benar-benar perkasa menghadapi cabaran yang datang dalam kehidupan. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, kita bercakap di atas topik, di atas tajuk nikmat, bersyukur di atas nikmat yang Allah berikan kepada kita. Bila mana bercakap tentang syukur, yang wajib kita syukuri, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sihat tubuh badan, nikmat masa yang lapang. Gunakanlah masa yang ada dalam hidup kita untuk perkara yang baik. Kita tidak sedar bahawa betapa mahalnya harga masa. Kerana masa itulah umur kita. Dan bila manusia akan tahu betapa mahalnya harga masa, hari akhirat, Masya Allah. Inilah yang Allah gambarkan dalam Al-Quran, dalam firman-Nya. Bagaimana Allah ceritakan, walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Alangkah ngerinya pada hari tersebut manusia dalam keadaan tunduk kepala mereka di hadapan Allah di padang mahsyar kelak. Tunduk mereka di hadapan Allah yang mana selama ini lalai, yang mana selama ini sombong, yang selama ini durhaka dan engkar. Tunduk kepada kepala mereka di hadapan Allah. Dan ketika itu apa mereka kata? Rabbana, wahai Tuhan kami, absarna, kami dah nampak api neraka, wa sami'na, dan kami dah dengar bunyi yang mengerikan dalam neraka tersebut. Yang manusia minta pada hari tersebut ialah farji'na, kembalikan semula kami ke atas muka bumi ya Allah. Untuk apa? Na'mal salihah, kami nak beramal saleh. Inna muqinun, di hari ini kami menjadi orang yang yakin. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, kenapa? Di hari akhirat, manusia baru nampak betapa mahalnya hidup di dunia. Sewaktu berada hidup di dunia, masa yang ada habis, dibuang secara percuma. Orang kata anak lalai, anak muda lalai, anak muda buang masa. Ya, anak muda lepak, tetapi yang malangnya bukan sekadar anak muda. Bekas anak muda pun melepak juga. Bekas anak muda pun membuang masa dalam hidup. Ini yang malang dalam hidup. Jadi oleh kerana itu, bila mana sedar akan nikmat betapa masa yang berharga, kita akan gunakan masa untuk apa sebenarnya kita laburkan? Kepada ketaatan, kepada kebaikan, bagi menjana diri dan kehidupan kita supaya lebih baik, mencari kehidupan yang lebih baik, mencari rezeki yang halal. Ini adalah merupakan perkara yang sangat dituntut dan akan kita laksanakan bila mana kita sedar betapa mahalnya harga nikmat masa dalam kehidupan kita. Hargailah hidup, nescaya berartilah mati. Ini renung akan kata-kata ini. Bila mana kita menghargai nikmat dalam hidup, maka berartilah mati kita. Kerana apa? Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, bila mana kita nak gunakan nikmat ini dengan sebaik-baiknya dalam hidup, bagaimanakah caranya? Maka inilah yang diatur, disusun oleh para alim ulama, khususnya para ulama sufi, ulama tasawuf. Bila mana mereka menyusun mekanisme, memberi kurikulum panduan yang baik kepada kita untuk kita jadi hamba yang bersyukur di atas nikmat. Sedikit perinciannya begini. Kita syukur di atas nikmat mata. Bagaimana cara kita bersyukur nikmat mata? Gunakanlah mata untuk melihat perkara-perkara yang baik. Allah jadikan mata kepada kita untuk melihat alam semesta dengan tujuan kita merasai kebenaran keagungan Allah. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab. Sesungguhnya pada penciptaan langit dan penciptaan bumi, silih pergantian antara malam dan siang, terdapat di sana tanda-tanda yang menunjukkan kewujudan dan kebesaran Allah bagi orang yang punya akal fikiran, bagi golongan ulul albab. Jadi mata yang ada, bila mana kita labuhkan pandangan mata kita melihat semesta yang indah, kita dongakkan kepala ke langit melihat awan kemauan yang menawan, kita labuhkan pandangan mata kita melihat tasik, melihat bukit bukau, melihat gunung ganang, melihat lautan dan seluruhnya. Mata yang ada kita saksikan semesta, tetapi ingat, pastikan ia kembali merujuk merasakan kebesaran Allah. Kita syukur nikmat mata. Gunakan mata untuk apa? Untuk membaca Al-Quran. Jangan berenggang diri dan hati kita dengan Al-Quran. Jangan renggangkan mata kita daripada melihat Al-Quran. Jangan merenggang mata kita daripada menyaksikan kehebatan dan kemukjizatan Al-Quran. Jadi mata kita bersyukur. Gunakan mata untuk melihat perkara yang Allah redai.
Kita gunakan nikmat telinga. Allah jadikan telinga untuk apa? Untuk kita mendengar pesan-pesanan yang baik. Untuk kita mendengar kata-kata hikmah. Untuk kita mendengar curahan ilmu. Untuk kita mendengar peringatan-peringatan dalam hidup kita. Menggunakan telinga. Jadi orang yang gagal bersyukur dengan nikmat telinga, dia akan gunakan telinganya untuk apa? Untuk mendengar perkara yang tak baik, untuk mendengar umpat kata orang, untuk menghimpunkan segala kemungkaran dan kemaksiatan, untuk mendengar perkara yang melalaikan dalam hidup. Telinganya disumbat dengan perkara yang tak baik. Tetapi orang bersyukur dengan nikmat telinga, telinganya akan digunakan untuk mendengar kuliah-kuliah pengajian. Walaupun mungkin perkara itu kita dah tahu, tak salah kita ulang-ulang mendengar. Kerana ilmu sifatnya perlu diulang-ulang. Kita mendengar tazkirah peringatan. Suatu bagi kita orang mukmin, orang muslim, orang lelaki khususnya, paling tidak seminggu sekali, pasti kita wajib kena mendengar pesanan hikmah, khutbah yang disampaikan pada hari Jumaat. Untuk telinga kita mendengar pesanan. Kerana kita jangan sesekali lalai daripada mendengar pesanan-pesanan hikmah ataupun kata-kata nasihat. Begitu juga nikmat tangan. Allah berikan, Masya Allah, gagah kita. Ya, boleh menghayun dengan sempurna, boleh gunakan tangan kita dengan baik. Tetapi bagaimanakah yang kita menjadi hamba yang bersyukur dengan nikmat tangan? Tangan yang ada, kita gunakan untuk ma'rufat. Tangan yang ada, kita gunakan untuk membuat kebaikan dan kebajikan. Tangan yang ada, gunakan untuk menghulur ma'rufat dalam kehidupan. Tangan yang menghulur mawar akan terpalit keharumannya. Ini pepatah Cina. Untuk hidup dengan menerima, untuk membina hidup dengan memberi. Artinya tangan yang di atas, ini kebaikan daripada tangan. Artinya kita menghulur kebaikan, membantu orang. Tangan yang ada, kita gunakan segalanya di atas jalan ketaatan, jalan kebenaran, jalan yang baik. Begitu juga kaki. Kaki kita ni yang gagah melangkah, tapi soalnya ke mana arah tujunya. Ada orang yang kakinya gagah melangkah, tetapi laluannya ke mana? Dia pergi ke lorong-lorong yang hanyir. Dia pergi ke lembah-lembah yang kotor. Dia pergi ke tempat-tempat maksiat dan durhaka. Dan inilah yang akan dia menjadi saksi nanti kepada Allah di hari akhirat. Kakinya melangkah ke tempat yang hina dan kotor. Ini yang Nabi SAW ceritakan bila mana tanya pada para sahabat. Bumi ini akan menjadi saksi kepada Allah di atas apa yang dilakukan oleh seorang hamba waktu mereka berada di dunia. Antashada ala abdin aw ummatin bima amila ala dhahriha fataqul amilta fi yawmin kadza kadza wa kadza fahadi akhbaruha. Bumi ini akan bercakap, si fulan ini pada tarikh demikian, pada hari demikian berbuat ini dan ini dan ini. Memberikan saksinya kepada Allah. Tetapi alangkah beruntung, kaki kita melangkah menuju ke tempat yang baik. Menuju ke majlis-majlis ilmu. Menuju ke masjid. Menuju jalan kebenaran. Menuju ke tempat mencari rezeki yang halal. Kerana itu adalah jihad yang sangat dituntut dalam kehidupan. Sidang penonton yang dirahmati Allah, jadilah hamba yang terbaik. Dengan nikmat, syukur. Dengan ujian, sabar. Hati-hati jaga hati. Hati-hati dalam langkah kehidupan. Dan semoga kita selamat melangkah ke syurga. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.